Buta. Geta goes. Icyo ni moto n'iby'inyuma. Nitwa Nduwimana Radake, nkaba ndi imvukira iyo ngaha y'intara ya Rutana. Abasanzwe ndi umuntu w'umushakashatsi, nkunda gukora utuntu tujanye n'ubuhinga. Niyo bishitse nkatora nk'akantu nk'ahantu ndashobora kukabika, haciye nk'umwaka nkaza mbona hari ikintu nkeneye gukora, nkaza mbona akantu karamfashije. Sanzwe ndi umuhinga, hama rero nkaba nsanzwe ndi umuntu nkunda ibintu bijanye na electrique. No muhira narashoboye gukora umuyaga nkuba ukoreshwa intuze electricité eolienne, fresh umuyaga. Hama rero kubera sanzwe nkunda ibintu bijanye n'ibintu vy'umuyaga nkuba, narimvye ati jegira nkore akantu gashobora kuntwara. Hama kubera ibikoresho bimwe usanga ntashobora kuvyikorera, bagerageza kurondera dinamo. Iyi ni dinamo, iyi nayo kubera ino mu gihugu c'u Burundi itaragwira, ndashobora kuyituma i Dubai canke nkayituma mu Bushinwa. Hama nkaca ndondera ni controller. Iyi controller niyo ituma umuriro uvuye muri izi bateri. Ngaha n'ubu nyene nari ahanagira afata urugendo ngira ntere nja i Gitega. Ni ukuvuga iyo nkeneye kuja nka umuriro uvuye muri izi bateri uca muri controller. Rero ubwa mbere nkiyikora nari nayikoze ifise iyi dinamo imwe, ikagenda nkabona ko yogenda ahantu mu biyaya. Kubera ino tuba dufise imidugo, ku mudugo nkabona ko inguvu atari kirenga zo kuduga, ni dinamo igashufa. Kubera ndiko ibipakiye nk'ibikoze irikinga abona ibi vy'amatiyo ugacushiramo n'ibiro vy'iwawe, kaca biremera ugasanga ku mudugo ntishoboye kugenda. Kandi uburyo nayikoze, sinayikoze ku buryo ushobora gukanya ukayifasha, nayikoze mu buryo nyene yifasha, ariyo yijana ata kindi na kimwe ukoze ukagiserera. Hama mu nyuma naho naca mvuga ati reka cyo subira ngure iyi dinamo imwe. Ni ukuvuga ikoresha dinamo zibiri, nca ndashira kuri dinamo iyi controller. Rero iyi controller ari ukuntu tubifatanya igaca iza kuvyagiserera, ikaza kubereka ngira hari uza kumfasha guterura kugira ngo umuntu abereke ingene function. Hama rero ndiyumvira nti jegira nkore akantu kameze nk'akantu k'akaduga, akantu karimwo imoto, hakabamo ikinga, hakabamo n'imodoka, afise ahantu ushobora guhonyora, ugomba ukagenda uhagaze nk'uku uriko uragenda wumvise urushe canke wumvise kandi ukeneye kwicara, ukacongera ukicara. Hama bigenze nk'uko rero ca ndarondera ivyuma. Ibi ni ivyuma dusanzwe twifitiye, ndakora châssis, iyi gari ikoze mw'itori igikora imiryango, ndagerageza kuyiha forme kugira ngo uriko uraraba kibone nk'ikintu gifise isura kiboneka neza. Hama ibindi bijanye n'ibindi bikoresho nk'ibi, urabona urondera nk'ikinga ugaca nk'uyu n'umukasi w'ikinga, kubera ubu nawe ukunze kubera afise amortisseur, urashobora kwamortisa ku buryo ushitse ahantu mu binogo ushobora gusabiriza amasekusi, ugasanga ufashe ngaha ntikujugumiza cane nguruhe. Urabona no ngaha naragerageje gushirako amortisseur, iyi ni moto, kugira ngo ibicitse nk'ahantu hagize ishobore kunepa. Hama rero kubera nk'ubu kubera nagira fata urugendo ry'Igitega, iyo ngomba kugira nk'ubu izi bateri ifise ishobora kugenda ibirometero 100. Kubera nk'ubu ata rugendo ufise, nshobora kudakoresha iyi bateri imwe, kubera mba ndiko ndatembera hafi. Mugo ngira fata urugendo rw'ahantu kure, nca mfata iyi bateri nkaca ndazihuza zose, ni ukuvuga ama sources y'umuriro akaba menshi, kuko bisaba ntuvuga ngo urakuye ko imwe ngo iheze ngo nce ncomeke iyindi, bisaba kubicomekera rimwe kugira ngo hageze ama contrôle karakwega umuriro yumve ko ari kanigana n'imiriro myinshi, ku buryo umusanzu ugize ibateri imwe umenga umuriro uhera n'ingoga, mugabo zifatanije ari nyinshi. Haragera aho zica zinigana rero nyinshi, bigaca zimera nk'igisumvya inguvu, biriko birakosoma, ugasanga rero uca ugendera ibirometero vyinshi. Si ibi vyonyene nkora, haba mu bintu bijanye n'inyubako, haba mu bintu bijanye n'utugendegende tundi. Nukuri bo hariho mperuka no kuja muri Espagne. Narashoboye kugira amahirwe ndaja muri Espagne kubera hari abazungu bigeze kuza bavuye muri Espagne, baca bashikira mu hoteli, baca baraba ukuntu hakoze, baravuga ati: "Aha hantu turavye ukuntu haba hameze, mengo ni muri Europe." Ko urabona ko mengo haba umuzungu, bivanye utumoteri tuduza amazi, utuntu nyene tuba twubatse ahantu nyene, utuntu tw'inyubako. Baca baranshima, naranabatembereje. Hama mu nyuma hari projet ijanye no gukora ntuzeye amaziko akoresha imishwara y'izuba. Hama baca barambwira ati: "Twabonye ko twogushiramo iyo projet." Rero narashoboye kugira amahirwe rero kubera iyo ngabire mfise, barashobora no kuntuma ko muri Espagne. Mperukayo mu kwi 12. Iyi buryo nayikoze natanguye gushika isaha ahigeze yoba nk'amezi nk'atatu, kubera ubwa mbere nari nkitangura kuyikora, hari ibintu nagenda ndashira nk'iya amortisseur, nkiyikora ntayari irimo. Ubu ubwo ndiko ndagenda nkumva ko umengo naho ndiko ndagenda ndumva ko hari akantu kajanye, ugiye nk'ahantu hari ibinogo, iyi ndakunda kuyishirako vuba, n'iyi dynamo kuyishirako vuba. Ni ukuvuga biba vyatwaye nk'amezi 3. Izi bateri zikoresha nk'iyi isohora ivolte 48. Izi bateri nazo nazitumye Ubushinwa. Urumva naragomba gukoresha izi bateri zisanzwe bakoresha nko ku masora zikoresha ama acide. Zikoresha ama acide rero, ikibazo uca zigira, nk'ubu ngomba kurondera ingufu z'izi bateri kugira ngo ndazirondere muri ziriya bateri z'ama acide, noca asanga nazipanze ngaha, zogarukira nko ngaha. Rero izi bateri ni ukuzimba, zino zisa n'izizimvye kw'ikinga kubera ukuntu zifise inguvu kandi zitaremereye. Nico gituma rero izi bateri zizimvye, kubera ukuntu zitaremereye zikagira inguvu. Ubona ko tuza ngomba ico ngomba gushikako, ngomba kugira ngo abantu hamwe habonetse ivyuma bijanye no gukora amakinga, hamwe abantu bokoresha amakinga akoresha umuyaga nkuba, kuko birafasha no mu bijanye, urabona, n'igitoro, ugasanga umuntu ashobora kuyunguruza atari nk'ubu ngaha ngira nigire Igitega, ngira nareke ibirometero 70. Hama nshitse Igitega ahandi amafise udu chargeur, udu chargeur twagutse gutwara, nkaca nsharije, nkaca nsubira nkagaruka. Hamwe abantu bovyijukira n'ukuri vyoba vyiza. Kuko izi moteri urashobora kuzishira no ku makinga asanzwe, zimatabaro, bashobora kuja gufata urugendo runiniya, canke hari nk'utuntu tuzi gupakira. Bihinga harigoye uburyo bw'ibikoresho. Nk'ubu ndavye ibi bikoresho nakoresheje, ama dynamo, vyantwaye miliyoni 8, miliyoni 8, kubera uburyo bukuza mugo nko mu Bushinwa ho numvise birazimbutse. Nkamwe ndose uburyo umuntu yoshobora kubituma mu Bushinwa bikaza, usanga vyo zimbuka. Ndiko ndagira ivyigwa kugira ngo ninagira ko nkore amakinga, umugambi wo gukora amakinga uzobikore navyize, ko naravye nk'izi bateri bivuga ko zishobora kumara, nk'iyi bateri uyiguza bakubwira ko ishobora kumara nk'imyaka 8. Ndafise umugambi yuko ushobora gutuma kugwaruka rushoboye, habonetse n'ibikoresho hanini, ni ibikoresho bibonetse hoho, bijanye no guteranya aho je nta ngorane. Nk'ubu simbenye inzirano bituma nk'ubu ndashobora kuraba ibintu kw'itelefone, nkiyumvira ati: "Aya ma dynamo yaronka gute?" Kubera uburyo bwo bituma hariya bikaza, nkiyumvira bigaca bimbera intambamyi. Iyo ntumye nawe akaca anyuguka kugira nk'umurengera, nkaca asanga ibintu birazimvye. Nkamwe ndose uburyo ivyo bintu no bituma ko bigashikira bizimvye, kuko nasanze mu Bushinwa ivy'amabateri, ama dynamo ntibizimvye, mugabo uburyo bwo kubituma ko kugira ngo bidushikire nivyo bice bitugora, n'amahera y'agaciro ugasanga nyene biragoye kubera bigura. Yego cane, aha ndibaza no kugira ngo n'ubu nyene mbe ntewe iteka ryo kuba ndi ngaha impande y'iyi ngoro, n'ukuri kubera ariko noba nari intambwe igeze ko ndakwiye kuwushyigikira, kuko kenshi niyo ahora araba hariho n'utuntu tw'udusikota nkora, utuntu nyene tuvuye hanze, ugasanga ndiko ndatembera akabona ko ndi umuntu w'umunyabugeni. Aha no kuvuga aha ndashobora kugira gukoresha inyuma gusa kugira ngo ngire économie y'umuriro, nshitse nk'ahantu hatwitse. Ashobora kuca avuga ati: "Uri gukoresha amapine ya dynamo zibiri, reka nkoreshe iy'inyuma kubera ari zibiri." Ni nka kurya kw'imodokari canke imoto, aho igira mu bitesi vya mbere ifise inguvu cikosoma, nk'uyigira ikiruka, ukaca ushiramo ikindi gitesi gasigara igenda irongereza. Rero kuko rero ni ukuvuga yo ngira mpaguruka ari nk'ahantu hakitse, ndabaza nkashiramwo izi dynamo ari zibiri, abanza gafata hariya, maze gufata hariya iri hejuru, nca nkupa, nca nkoresha iyi nyuma, akaba ari ikikora. Nk'ubu ngaha ndiko nkoresha inyuma, aha nasizemwo n'iy'imbere navyibagiye. Aha nk'ubu ngaha ikoresha iy'inyuma, uwundi muntu afashe gatoya akankiririza ngaha, raba ubwire rero ntirugu sinzi ko bishobora ufata ngaha, emera nk'uko wakirije rwose kiragira. Aha murabibona ngaha, aha rero ugomba gushiramwo n'iy'imbere nayo nyene cashiramwo uko. Aha rero mbashitse nk'ahantu haduga, cyangwa ngomba nko kunyaruka ibikikoreshe ntuze dinamo zibiri. Shira hasi rero utanga ufata urugendo. Aha n'amatara yose ngaha nuko murabona ko n'amatara ishobora kwatsa nuko ari ku mutaga. Yego cane. Mbere nk'ugenda uku gatoya ce bambona ntegenda uku nibigire yuko kugira ngo ndashobora guhaguruka yego. Buta. Geta goes. Ico ni moto n'ivy'inyuma.